Nos tabatin un reunion pa diskutí e voortgang di esaki. Preferiblemente e ombudsman su posishon lo ta ankrá den konstitushon. Esei no ta e kaso awor, pero mi ta kere algun dia nos lo yega einan sí. E deliberashonnan ta ei, nos a haña dos reunion ku nos haña mas informashon pa loke ta e proseso di selekshon. I awor ta keda na kada frakshon òf miembronan independiente pa duna nan voorkeur òf splika kon a yega na nan desishon pa e kandidatonan ku a wòrdu voorgedragen òf tresí dilanti dor di e komishon. Skucha, tur polítiko den parlamento, tur ta pro ombudsman. Ban kuminsá ku esei. No ta bèrdat ku un ta kontra i otro ta voor ku esei. No ta bèrdat. Esei ta uno. Dos ta, nos tin e impreshon robes den komunidat ku ombudsman ta manera un Jesucristo ku ta bai salba e pais aki. No ta bèrdat tampoko. Si bo ta wak ombudsman na Hulanda, ora ku nan bin ku ombudsman, e ombudsman a wanta man riba kabes di gobièrnu pa añas. A bin un, a bin otro. Anto te ora ku a bin un ombudsman ku si tabata tin e kohon, anto kuminsá pone preshon riba gobièrnu, anto e ora kos kuminsá move. Pero pakiko ta importante pa nos sa di e historia ei? E ta importante pasobra e ombudsman no ta un e no ta un funshon ku tin djente, e no ta un funshon ku por duna un kastigu na gobièrnu. E úniko kos ku e por hasi ta papia. Su poder ta papia, su poder ta skirbi un rapòrt. Esei ta e poder di un ombudsman. Awor, p'esei bo mester di un ombudsman ku ta imparsial, bo tin un nesesidat di un ombudsman ku tin durf di bai kontra e polítikonan, miéntras ku kinan na Aruba bo tin hopi miedu pa represaya polítiko. Si bo ta un profeshonal den e pais aki, bo tin hopi kuidou kon bo ta anda ku e polítikonan, pasobra persekushon polítiko ta un realidat di nos polítika. Anto p'esei vários parlamentario tabata kier un prosedura mas pisá pa por skohe e ombudsman. Oke, nos e mayoria den parlamento a disidí di un otro forma, ke men nan a traha e lei, adaptá e lei manera ku nan tabata deseá. Awor mi speransa ta ku nos a kis un bon ombudsman, mi speransa ta ku for di e promé salida kaba nos ta logra haña un persona ku tin e kurashi i ku tin e konosementu i ku tin tambe naturalmente e fundeshi di norma i balor pa por bisa gobièrnu, Tende, e kos ki ku bo ta hasiendo no ta bon, e kos ei ku bo ta hasiendo no ta bon.